Eletricidade de Timor-Leste Empresa Pública, EDTL-EP, halo reuniaun ho governu no instituisaun públiku hotu, ne'ebé ho tema jerál, regularizasaun dívida ba prestasaun servisu funsionamentu enerjia elétrika. Eletricidade de Timor-Leste Empresa Pública, EDTL-EP, hala'o reuniaun ho governu no instituisaun públiku hotu ne'ebé ho tema jerál, regularizasaun dívidas ba prestasaun servisu funsionamentu enerjia elétrika. Reuniaun ne'e realiza iha salaun Delta Nova, sesta-feira, loron 24, fulan Novembru, tinan 2023. Komisáriu Ezekutivu Servisu Kooperativa EDTL-EP, Julião de Jesus Gonçalves, informa, enkontru ho liña ministeriais no administrasaun iha munisípiu hotu ne'e, hakarak informa kona-ba dívidas ne'ebé sira rai hela durante tinan hirak nia laran, liuliu kona-ba eletrisidade nian. No totál dívidas ne'ebé ministériu no administrasaun no instituisaun públiku sira rai hela no seidauk selu ba EDTL ne'e hamutuk millaun 29.591 dolar amerikanu. EDTL iha obrigasaun nafatin hato'o informasaun no karta ba ministériu no administrasaun iha munisípiu sira hotu, atu oinsá mak sira bele selu hotu dívidas sira-ne'e. Atu informa de'it, enkontru ohin dadeer ida-ne'e, ita enkontru hamutuk ho liña ministeriais sira tomak, no mós administrasaun munisípiu sira ne'ebé mak iha, atu informa hela ba sira kona-ba dívidas ne'ebé mak sira rai hela durante tinan hirak nia laran ba, liuliu kona-ba eletrisidade nian. Ho ida-ne'e, ita enkontru ohin dadeer ne'e, bele informa ba sira katak totál dívidas ne'ebé mak ministériu sira rai, no mós administrasaun sira rai, no mós instituisaun públiku sira seidauk selu ne'e hamutuk 29.591.000 ne'ebé mak seidauk selu mai EDTL até data hahú kedas tinan hirak liu ba kotuk mai to'o ohin loron. Hahú kedas hosi EDTL seidauk sai empreza públika, mai kedas hosi diresaun jerál, mai to'o agora mak seidauk selu. EDTL nia obrigasoens tenke hato'o nafatin karta ba sira katak hosi parte ida-ne'e até data seidauk selu. Ne'e EDTL nia obrigasoens atu tanba ita uza enerjia eletrisidade. Hakarak ka lakohi ita tenke selu. Reportajen Novai Magno, Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.